Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Ozordi nou konmans avek foutbol, kot ozordi lekip Sesel ti fer match draw 0-0 dan son match premye leg preliminer kalifikasyon AFCON 2023 kont Lesotho. Match byensir ki'n zwe Maurice, kot Côte d'Or National Sports Complex, Saint-Pierre. Zisteman, apre match, nou'n ganny reaksyon nou lekip apre sa match ozordi. Lo match li menm li, i pa'n mal ale. Nou taktik ki nou ti vin avek in marse. E nou kapab vwar, sirtou lo nou plan defansiv, in mars tre byen. Me ofansivman, nou bezwen, nou annan ankor travay pour fer. So, dan sa de zour, mon mazinen ki bann travay i bezwen lo la. Akoz nou konnen pour dir Lesotho, Sid Afrik pou vin all out pour li pran win. Me par kont, nou bezwen konsyan, reste byen organize e zwe bokou plis lo counter. Savedir dan 4 zour nou pou pare, non? Definitivman, nou bezwen pare. Yes. Sa match li menm li, i en match ki o konmansman ti en pe difisil, vi ki nou pa ti ankor etabli nou lo laplenn, me pli ler in ale, ler in ale, nou'n antre ansanm, nou'n antre dan game, e nou'n kapab fer en bon game, e plis kouraz ankor demande pour next game ki pe vini, akoz sa tim nou ale, vi ki dezyenm half in lev en pti grin, me selman nou bezwen al travay lo la, nou pwen feb, e ki nou kapab sirmont nou skor ler nou ariv away. Kalifikasyon, nou annan gran sans kalifye, si nou kit lanmen ansanm, met moral ansanm, e ler nou ariv laba, nou zwe parey nou'n zwe, e pli for ankor, plis determinasyon, mon krwar nou kalifye. Ti en pti pe pressure lo premye kou, apre nou game in deroul ase normal. Kalifikasyon i la, li. Fodre nou double zefor, tou zwer, coach panel, bann management ki akote nou, tou nou met sa zefor ansanm, nou a kalifye. E lekip Sesel pou zwe son match retour dezyenm leg round preliminer kalifikasyon AFCON 2023 kont Lesotho apartir le 27, Sid Afrik, vedir sa Dimans ki vini. E zisteman, touzour avek foutbol, kot Sesel in draw 0-0 ozordi kont Lesotho dan match kalifikasyon AFCON 2023, enn nou lekip ti ganny sans ganny reaksyon de manm piblik ki'n regard sa match kot Stad Linite. Mon, zot in zwe byen, selman zis zot pe kit boul tro bokou dan zot posesyon. Ou konpran? Kit boul tro bokou, zot pa larg boul. Konpran? Selman nou ase for, nou tim. Parski mon goalkeeper i kalib. Selman si ti kapab annan plis rannman. Kwa ki fer ou dir si ti pou kapab annan plis rannman? Nou crowd spektater. Apre la, santi ki annan i bezwen, wi, la, li. I bezwen Maurice, i pa Sesel. Savedir ou santi ki annan en mankman spektater? En mankman spektater. Me mon annan tim ki la, nou merit kontinyen avek bann la, mon kapab dir, donk, si kit boul lo laplenn, nou kapab boul tro bokou dan zot posesyon. Eski ou vwar bann zwer i zwe en pti pe avek moral? Wi. Determinasyon. Selman determinasyon, nou pa le larg boul. Nou, nou a vin ek leta. I ankor pe balanse, bon. I pe balans byen, me selman zis si ti isi, ti pou annan plis moral nou spektater. Mon krwar nou ti pou annan plis sa elevan. Ou pe krwar petet sa pti dekalaz se akoz nou napa nou bann siporter avek nou? Wi, pe zwe en pti pe en rol sa. Pe zwe en rol la. E li menm ki mannyer ou pe vwar bann zwer pe zwe, an gro? Zot annan zot kalite zot ki pe zwe, me selman i annan enn de pti endividyel devan. Apre, ler zot ganny deryer la en pe, zot pe tro zis zet devan vitman. Zot pa pe tenir en pe pour kapab get zwe sa tim. Sa. Ki ou krwar petet ki zot ti kapab fer pour aranz sa fason zwe la? Well, mon krwar fodre zot zwe kolektif ek kanmarad. Bokou kolektif ek kanmarad. Zot pou fer li byen. Me eski ou pe vwar la pour dir skor i ankor 0-0? Eski ou krwar pour dir petet taler i ava annan lavans oubyen? Wi, kapab nenport ler dan pti moman, me selman la i fini osi. Me selman i ti kapab, si ti annan ankor en pti pe letan, ti kapab annan keksoz en pe pli byen. Akoz zot ti annan bann sans pour arive pour mete e pour fer li tou. E mon remersye goalkeeper osi, in travay en pe pour nou ase byen. E aprezan nou retourn isi, reste touzour avek foutbol, kot en match Championship ki'n zwe Stad Linite, annan Au Cap ki'n bat Mont Buxton Vétérans par 13 gol lo 0. Antretan, demen, aksyon Championship i kontinyen avek Bel Air ki pou zwe kont LMS United apartir 5 er edmi, touzour Stad Linite. Nou reste touzour avek foutbol, dan Premier League pour bann fiy. Pointe Larue Everton in byen demar konpetisyon ler zot bat Anse Etoile, Anse Royale plito, Leicester City, 5 gol lo 0. Donk Everton i aprezan plas zot konman enn bann favori pour ranport sa tit lig anba 18 an. Sa rankont ti pe zwe 9 kont 9, Pointe Larue kont Everton. La ti'n pran selman 3 minit dan zwe, ler ki defans Leicester City, vedir Anse Royale, i mal kalkil tou keksoz. Cheryl Vidot, li i bat kip Anse Royale, sirman la Pointe Larue byen demare, in ariv 1 gol lo 0. Presyon i reste dan kan Anse Royale, e la dan 5 minit zwe, Vidot i ankor fer ditor Anse Royale, son dezyenm gol, osi byen ki dezyenm pour son lekip, Everton. Rarman ki Anse Royale i esey kapab fatig laliny defans Pointe Larue, e 13 minit dan zwe, Pointe Larue kapab gard li byen dan sa rankont. La i ariv 3-0, trwazyenm gol mete par Rebecca Pauline. Ki fer apre premye lanmwatye, se sa lekip Pointe Larue ki fini byen menm, la ti fini 3 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye ankor sa lekip an zonn i kit presyon byen lo sa lekip Anse Royale, preski dir gard li dan son prop kare, e la dan 39yenm minit zwe, Everton li vwar li byen dan zwe, ler ki kaptenn lekip Clara Libanotis i met Anse Royale konpletman an deor zwe, la ti'n ariv 4 gol lo 0. Anse Royale ti devan son piblik ki ti annan sa soutyen, me i pou ganny dominen lo laplenn, Pointe Larue pou kapab mark senkyenm gol, kot la Vidot, li i fer son trwazyenm gol, i fer li son hat-trick dan sa rankont, vedir alafen sa zwe i fini 5 lo 0. Avek sa rezilta, i gard Pointe Larue Everton konman enn parmi bann favori pour sa lig fiy anba 18 an. Premye match sa. Next match, mon krwar nou fer pli ase byen. Nou pou train en pe pli for. Well, soley ti en pe pli, konmsi ti'n tap en pe for. Nou'n zwe tou nou mye, nou'n zwe mannyer nou kapab. Manman in zwe de trwa fot, nou pa aranze. Nou pe zis fer friendly match nou menm. Nou pa pou tap kanmarad. Koupe, well, nou byen kontan, 5-0. Lot match, mon krwar nou pou annan avek Anse Boileau or en lot team, well, nou pou tap plis, nou pou zwe pli byen. Soley ti en pe rapid, nou kapab fer pli byen, selman nou'n sey nou mye, premye fwa. Me nou vin ankor nou kapab sey tap tou, nou kapab ganny en kou. Selman nou proud avek bann lekip, manman in sey kapab at least zwe byen. Sis atlet in siny kontra pour en labours olenpik ziska prosen Zwe Paris an 2024. Sa sis atlet i Ned Azemia, Shari Dodin, Shane Boniface, Loïc Doffé, Felicity Passon ek Joelita Coloma. Zot ti siny kontra dan prezans Prezidan Komite Zwe Olenpik ek Commonwealth Sesel, Antonio Gopal, ensi byen ki en manm zot federasyon dan en seremoni fer sa semenn kot Olympic House, Roche Caiman. Ti kot Olympic House, Roche Caiman, ki sa rankont ti deroule, Prezidan SOGA, Antonio Gopal, ti dir de pti parol bann atlet, paran e bann manm Komite Olenpik, manm Federasyon Atletik ki ti la prezan. Ti annan en lepok Olenpik ou pa ti bezwen kalifye, me selman zour an zour i annan plis atlet atraver lemonn. E prezan in ariv en sitiasyon kot i bon ki i annan kalifikasyon, lefe ki i annan kalifikasyon. Savedir la i premye pa pour travay dir pour kalifye. Souvandfwa nou bann atlet i al konpetisyon, oubyen swa i pa kalifye, swa i ganny difikilte, swa i fer byen osi, i fer serten remark ki, konmsi, premyerman nou gete ki kantite nou kapab fer. Parski mon pe koze, mwan osi mon ti atlet. E zefor i vin pour nou ganny sikse. Plis zefor, premyerman, i vin sorti kot atlet. Prosedir pour siny sa kontra ti konmanse, se Msye Wilfred Adrien ki ti siny premye lo lapar Federasyon Atletik, swivi par Prezidan Komite Olenpik Antonio Gopal. Ti osi annan trwa atlet ki pa ti la prezan, sa se akoz zot aletranze, swa pe etidye ou pe fer bann lantrennman. Sa se Ned Azemia, Shari Dodin e Felicity Passon. Me Shari li in kapab kantmenm sa vwar kot son kontra pe ganny sinyen atraver internet. Aprezan set atlet pour laboks, Shane Boniface, ki ti vin siny son kontra, asiste par Vis Prezidan laboks, Jack Bond. Shane i krwar ki sa i ava ed li dan bann depans ki i fer, sirtou bann depans ki i bezwen servi dan son pos. First of all, mon remersye Bondye pour sa. Apre, mon remersye federasyon osi tou pour donn mwan sa enn sans. Fransman, mon pa ti ekspekte konmsi mon ti pou ganny sans koumsa. Mon pe get sa scholarship pour mwan, fransman, e ki ava ed mwan dan Paris 2024. Mon zis swete ki mon a kalifye tou, i ava donn mwan sa bon preparasyon, like training camp, en bon pe konpetisyon overseas tou ki ava konmsi donn mwan sa level up, konmsi i ava donn mwan osi sa scholarship i ava ed mwan lo kote okenn depans ki mon pe fer lo mon pos. Konmsi mon konnen sa scholarship i ava kouver li, i ava ed mwan en pe plis, i ava donn mwan sa bon preparasyon pli byen. Reprezantan Federasyon Naze ti osi siny sa kontra. Kontra ti osi ganny sinyen par sekreter pour weightlifting Barbara Hoareau e son atlet Joelita Coloma. Joelita i dir ki i pa ti pe ekspekte si i ti pou tonm parmi sa sis atlet pour sa labours. Mon kontan mon'n ganny swazir parmi sa sis atlet ki'n ganny swazir lo Komite Olenpik Commonwealth. Enn ki prezan mon ava travay en pe pli for ankor dan mon training, enn ki mon coach osi ava toultan la pe apiy mwan pour mon kapab kontinyen bouz devan, enn ki ava toultan annan en loportinite pour kontinyelman bouz devan osi. Mon pa ti pe ekspekte, selman mon ti'n deza tann dir sa about sa bann scholarship, me selman mon ti toultan anvi. Me ozordi ki in arive mon'n ganny swazir parmi sa sis, mon byen kontan. E ki mon ava train en pe pli for. Kanmenm en meday bronz, napa nanryen ki enposib. Me en meday bronz i pou toultan mean en keksoz. Akoz ou train, ou pou bezwen ganny rezilta pli tar. Wi. E dernyen pour sinyen ti atlet dan sailing Loïc Doffé e sekreter pour sailing Betty Alcedor. Loïc i dir ki pandan tou sa letan, in ganny bokou sipor e i remersye tou sa ki'n met zot konfyans dan li. Remersi tou dimoun ki met zot konfyans dan mwan pour donn mwan sa loportinite pour mon kapab compete kalifikasyon Olenpik. And I'm very grateful that these people have managed to put their trust into me. And mon konnen mon annan sa kapabilite pour mon kapab fer li. And with the right training and the right mindset, I believe I can do it. I wasn't expecting it, but at the right time, I think about it. Mon annan laz and have the capabilities to perform at this age. So I'm quite satisfied that they have managed to choose me, even though there is a competition around. Msye Gopal i dir se ki bann federasyon ki swazir bann atlet non pa neseserman Komite Olenpik, me kantite atlet, se Solidarite Olenpik ki desid lo la. Konmsi i donn tan atlet par pei. I depan. Bann gran pei ganny plis, bann pti pei ganny pli pti gin. Pa akoz zot gran, me se akoz zot kantite partisipasyon avek zot nivo. Konpran? Zot federasyon li, i swazir dapre son bann top atlet. Anmenmtan, letan i fer nou, konmsi fer nou konn bann atlet, i donnen ki zot pozisyon bann atlet. Par egzanp, pour levpwa, ki son kategori avek son pwa ki leve, e pour atletik, si i en sprinter, ki son speed, etsetera. Prezidan SOGA, Msye Gopal, i dir ki tou le mwan, tou le sis atlet pou ganny 1500 dolar par personn, anviron 22 000 roupi. I ti osi azoute ki si en atlet i kas son kontra, i pou ganny ankouraze pour li reste, me si sitiasyon i kontinyen, i kapab vwar en lot atlet ki pou kapab ranplas li. Ebyen, se avek sa ki nou termin nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.